905, déjame chequear. Sí, buenas. Hello. Thank you for... Hello. Hola, buenas tardes. Muy buenas tardes. ¿Cómo está, señor? Mi nombre es Chadi Rodríguez. ¿Cómo le va el día de hoy? Me va muy bien, mi amor. ¿Y a ti cómo te va? Muy bien, gracias. Yo le estoy llamando desde Floridian Care. Tenemos una... Cara, tú eres.